Kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase, Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Al Armario Pading Al. Maray na hapon, please go ahead. Hello, mas pinapakusog pangunyan ang kampanya kan PNP Legazpi sa mga illegal na aktibidades sa barangay, lalo na ang tupada, yung pirmingo niyan ang target kan mga pulis. Si Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Artag Jr. Padagos na pinag-monitor o pinag-pamonitor kan sa iya mga tauhan ang mga illegal na aktibidades sa barangay. Kaya lauman na sa mga masunod pangaldaw padagosan sa inda mga pandadakop ng mga patupada, weteng, sugal, droga, asin iba pa dahil may order sa PNP Higher Command. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Compadreng Al. Diretso kita kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Joshua Bino may darang informasyon. Joshua, kaninong linyan ready tabi June. Joshua, standby, babalikan mi ka. Duman mo na kita sa area kan sa muyang chief reporter si Compadreng Jimmy para sa mga dagdag na baretang lokal. Chief Jim Padi, marhay na hapon, please go ahead na. Nagpaparababa na ang level kan tubig sa duwang source kaini digdi sa mayon unit kan ginubatan epekto kan sobrang init kan na panahon kung kaya igwana nin barangay na namong problema na sa supply nin tubig. Krisis na kung saan ang mga residentes kan barangay Travessia problemado na nin maray kung saan makuha nin pangarual daw na konsumo sa tubig dahilan taday naman ni nagbubulos sa mga basado sa follow-up kan DCGB News kay Engineer Wilfredo Arevalo Jr. pamayo kan Water District digdi sa Ginubatan dahil man sinda nagpapabaya sa sindang mga pagreparo sa supply kan tubig kundi talagang ang problema sa source na partikular ang hali sa barangay Mabalod asin barangay Masarawag sa ngunyan kung dahil naman mag-epekto ang mga solusyon na pinagsasagibukan mga technical team kan water work system ang gigibuhon water rationing na para digdi sa barangay Travessia kan Ginubatan Albay. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Orosite Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Sa aga, baka makauron takaan si Mayor Gemma Onghoko, krisis na nin tubig sa Ginubatan. Mientras tanto, dagdagan tapan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Joshua Bino nasa linya na. Joshua, maray na hapon, please go ahead. Yes, maray na hapon, Sir Tio. Posibleng maka-experience siya na diit na traffic ang mga bihikulo na maagi taod-taod na banggi digdi sa may boundary kan Legazpi asin Daraga area, partikular naman sa atubangan kan Bicol University. Dahil ang tangon niya na hapon, iyo na aldaw kan graduation kan nasabi ng universidad. Sa sitwasyon kan area, susog sa monitoring kan DCGB News, sa gilid kan tinampo na kapwesto ang mga paratinda ng manlain-lain ng mga produkto, burak at iba pang mga panregalo, posible para man ini sa mga maggraduar. Sa laog na Bicol University soccer field, down man dumaan nakaparada ang mga four-wheel vehicle
asin gulpi ini kung nasa intawd-tawd na banggi pag ruluwasan siyempre posible maka-eksperyensya hindi man na traffic. Yun ay ang nagiging sitwasyon taon-taon basta nagkakaigwanin si rin kayo na klase ng seremonya dyan sa naunang bita ng universidad. Alagad day man nin masyadong dakulang pagkadit dahil ang nakatalagtag man sa lugar ang perso o sperso kan PNP asin mga public safety officer na iyo ang responsable sa pagmanehar kan bolos nin trapiko. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na informasyon lokal. Mientras tanto, diretso ang mga informasyon sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Go ahead. Dahil sa iyang natatanging serbisyo, saro si Commodore Ivan Roldan and the Commander kan Coast Guard District Bicol sa mga awardee kan duyan kanang Magiting Award na itinaw kan Gawad Pilipino Awards 2026 sa Quezon City. Ang nasabing prestiyosong rekognosyon ana nagpapailing kan exemplary leadership, magpapailing ng commitment sa pagdataon ng serbisyo as in significanteng kontribusyon para sa maritime safety, disaster preparedness as in community resilience. Kaibahan sa iyang mga naging inisyatibo ana pagkakaigwanin advancement kan water search and rescue o wasar capability development kung sa insignifikante ining marhay sa Bicol Region na iyo ana pigbirming pigaagihanin kalamidad. Sa paagi ni Roldan, mas maging mahiwas ang nasabing aktibidad kung sa inipigbaba ini sa komunidad para mas mapahiwas pa ang karaman kan publiko kung ano ang mga dapat gibuhon sa siring kaining mga pagkakataon na kakaipuhan na mailigtas ang buhay kan tawo asin kan iba pa. Ang mga nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Magkakaigwanin pagbaba nin presyo sa krudo asin kerosina sa aga Martes, Hunyo 16, sigun sa Departamento de Enerhiya. Susog sa departamento, posibleng magbaba nin 3 pesos punto 75 sentimos sagod sa 5 pesos punto 71 sentimos ang kada litro nin krudo. Mantang may bawas man nin 50 sentimos sagod 2 pesos 50 sentimos man sa presyo kan kerosina. Mientras tanto, posibleng maglagaw ning sagod sa 1.68 sentimos o kaya 1 peso asin 68 sentimos o magbaba nin 0.32 sentimos ang presyo kan kada litro ning gasolina. Basado sa datos kan Departamento kan Enerhiya, pinaglalauman na madurar pa ning sagkod sa 46.37 dias ang kabilugan na supply nin petrolyo sa Pilipinas. Nairehistro man ang 44.98 aldaw na supply para sa gasolina, 43.06 na dias para sa crudo, asin 139.12 dias para naman sa kerosina. Mientras tanto, welcome sa mga miyembros kan bagong Senate Majority ang pagpaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ning espesyal na sesyon sa Kongreso sa nag-adang-adang na Miyerkules, Hunyo 17 para sa tulos na paghururon kan mga nagkapirang propestong leyes asin mga kumpirmasyon kan Commission on Appointments sigun kay Senador Juan Miguel Migs Zubiri. Sinabi ni Zubiri, malinaw man ang agenda kan sesyon kung saan papaghururunan ang mga prioridad na propesto may kinaaraman sa healthcare, pundo sa edukasyon asin tabang para sa mga Pilipinong nahahampang sa krisis. Apwera kay ni sinabi ni Zubiri na igwang importanteng trabaho na gigibuhon ang Commission on Appointments sa service appointments kan mga gabinete, militar asin foreign service. Kaibanan sa mga propestong maawot na prioridad kan administrasyon ang pagtaltag ng National Center for Geriatric Health, mga amyenda sa Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act, Assistance to Individuals in Crisis Situations Act, asin Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Kasabay man sa legislative agenda ang Last Mile and Geographically Isolated na mga Disadvantaged and Conflict Area Affected Areas School Act, mga amyenda sa masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act, Anti-Political Dynasty Law, asin Presidential Merit Scholarship Program.
Nagpaabot si Pope Leo XIV kan sa iyang pakikidumamay asin pagadie para sa mga Pilipinong apektado kan magnitude 7.8 na linog na pinagyugyugan Mindanao. Sa sarong mensahe sa sayang X account, sinabi kan Santo Papa na nakikisumaro siya sa mga namamanuan kan Pilipinas sa tahaw kan trahedya. I assure my closeness to the people of the Philippines, struck a few days ago by a powerful earthquake, susug kay Pope Leo XIV. Sinabi niyang ipinagpapangadyi niya ang mga nagadan, asin ang sa indang pamilyas, ang mga nalugadan, asin ang gabos na nasasakitan dahil sa nasambit ng kalamidad. Magigirumduman na nangyari ang makusog na linog kan Hunyo 8 kaining taon. Sa may relasyon pang Bareta, nagpadagos ng unyan an aldaw kan commercial flight operations sa General Santos International Airport kasunod kan makusog na linog na tuminama sa Mindanao kan Hunyo 8. Sigon sa Departamento kan Transportasyon asin Civil Aviation Authority of the Philippines, ligtas ng eropuerto asin preparado na sa giraray na magresibi nin mga pasaheros matapos ang ginibong safety assessment. Ipinagduon man kan DOTR basado ini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mapahidali ang pagpakaray kan eropuerto tanganing masiguro ang padagos na serbisyo publiko. Nagkondusir naman in koordinasyon ang kaap sa mga airline companies, stakeholders asin iba pang ahensyas di gobyerno para sa pagpapadagos kan operasyones. Pinag-abisuhan man ang mga pasaheros na makipag-koordinar muna sa indang airline companies para sa flight schedules asin travel arrangements. Mabulta ni ba pang detalyes ka mga bareta pakaliis ka nagkapirang pagirumdom. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silymarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silymarin plus multivitamins Liverade Pro. Silymarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silymarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB News Minded. Diretso kita kan despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, daipang plano ang National Capital Region Police Office o NCRPO na halion ang heightened alert status sa luwas kan Senado. Sa tahaw ini kan wala tuong hiro protesta asin pinagasabing security threat sa halangkaw na sangakan Kongreso. Sinabi ni NCRPO Director Major General Anthony Aberin na mantinido ang heightened alert sagkod halangkaw na emosyon kan publiko. Maski daing permit ang mga realistas, daiman pigpupugulan ang mga ini na makapagkondukta nin paghiro basta daing magparibok. Sigun kay Aberin, sobra sa 300 na pulis ang regular na nakadeploy sa area, pero pinagdadagdagan ini kung nagruruso ang mga demonstradores. Mientras tanto naglalaom si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na mismong si Senador Ronald Bato de la Rosa ang masurrender kasunod kan pagsuko kan sa iyang 20 armas de fuego. Nainot ng sinabi kan Philippine National Police ngunyan aldaw na ipigsuko ang mga armas sa barangay Maa, Davao City kan Huwebes, Hunyo 11. Kan Mayo, binawi ikan PNP Firearms and Explosives Office ang license to own and possess firearms ni De La Rosa asin ang rehistrasyon kan sa iyang 17 badil. Si De La Rosa ang nahampang sa mandamiento de arresto hali sa International Criminal Court, may koneksyon kan gera kontra sa droga kan administrasyon ni Presidente Duterte. Mientras tanto na itaon na kang NBI o National Bureau of Investigation sa Familia Baterbonia ang resulta kan otopsiya na ginibo sa bangkay kan basketballista kan Ateneo de Manila University na nabutod sa Aurora. Sigun kay NBI Director Melvin Matibag na sangunyan, pugol na kan pamilya ni Baterbonia ang kopya kan autopsy. Sinabi man ni Matibag na maski may resulta na kan investigasyon, daingon ay hindi pwedeng i-disclose sa publiko dahil naman sa dakul ang nakasubaybay sa kaso asin tanganing malikayan ang mga espekulasyones asin uring-uding sa nangyaring insidente. Dagdag pa ni Matibag na tatapuson ng unaninda ang bilog na investigasyon bago magpaluwas kan sa indang findings asin rekomendasyon. Piglalauman kan ahensya na matatapos ang investigasyon sa masunod na semana. Mientras tanto, kasunod kan nangyaring trahedya na nagdarakan pagkagadan kan duwang basketballistang Atenista, naghigpit na ang mga otoridad sa Aurora tanganing siguruhon ang kaligtasan kan mga turistang nagbibisita sa saindang mga kadagatan. Mahigpit na ipinagpapautob ang swimming curfew pon alas 6 nin pagkabanggi sagod alas 5 nin maagahon sa mga baybayon kan probinsya. Sa irarom kan patakaran, pinagbabawal ang anuman na paglangoy o pagkarigo sa siniba pang water activities sa itinalaan na bawal na oras. Pupwede man na maglakaw-lakaw sa baybayon alagad ay pupwedeng magrani sa tubig. Bigwa pa kusugman kan Aurora Tourist Police Unit and Foot Patrol sa mga panginot na beach area arog kan Sabang Beach sa Baler tanganing mabantayan ang mga turista sa sinmasiguro ang pagsunod sa swimming curfew. Afuera kay ni pinaggibo man ang inspeksyon as pinagkokoordinar kan mga pulis sa mga resort sa dinadiyawan di pakulaw tangani na masigurong may supesyenteng kagamitan na pangkaligtasan ang mga life jackets, lifeguards asin matanos na guest monitoring system. Pinagdistribute man kan mga otoridad ang mga impormasyon manungod sa beach safety asin peligro kan rip currents sa mga turistas sa man iba-ibang baybayon sa Aurora. Mientras tanto, pipaglinaw kan Department of Environment and Natural Resources o DNR kay Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang insidente din pagtatapok nin basura sa hampang kan DNR Region 11 Office. Sigun sa DNR, sa rong surat na may petsang Hunyo 15, pighagad ni Regional Executive Director Mercedes Dumagan ang paglilinaw matapos ang pagtambak nin unsegregated mixed waste sa luwas kan
sa indang opisina. Kasunod ini kan pagharang kan nagkapirang DNR personnel sa mga individual na nagtatapok nin basura sa lugar na pigtuturo ang Facebook post kan alkalde na pinag-unambitan ang compound bilang parametras na waste collection point. Tinawan ni Duterte tinawan si Duterte ning 5 aldaw tanganing magsumitir nin kasimbagan. Mientras nagsangat naman ning criminal complaint si Dumangan laban sa sarong Mitsubishi Expander na nakuhaan sa CTV na naghulog kan mga basura sa lugar. Nakikipag-koordinar naman ang ahensya sa Philippine National Police tanganing maaraman ang iba pang truck asin bihikulong nasa lugar kan mangyari ang insidente. Pinagtutubudan ang nasabing insidente, nag-ugat kan bulanin Mayo matapos na ipasarado kan DENR ang sarong landfill sa Davao City, darakan pagrampahog kan tambak ning basura na ikinagadan ning 2 personas. Ultimong detalyes kan Barreta, ipinagbabawal sa China ang pagtaunin abiso o impormasyon manungod sa medisina, leyes, edukasyon asin kwarta kan mga content creators asin social media influencers na daimaning degree, lisensya o sertifikasyones. Ipinautob ang mas pinahigpit na regulasyones kan Oktubre 2025 kung saan maut kaining malinaw na makasiblag ang personal na opinyon halin sa professional na expertise asin mapugulan ang paghugas ning salang informasyon sa internet. Segun sa Cyberspace Administration of China, obligado man ang mga pangenot na social media platform kan China arog kan Douyin, Bilibili asin Weibo na magpautob nin verification systems para sa mga influencers na nakatutok sa educational asin professional content. Apera sa paglaban sa misinformasyon, nakatutok man ini sa pagpapalangkaw nin accountability kan mga influencers na nag-endorso ning produkto o nagataon ning abiso na posibleng magdara nin danyos sa publiko. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, June Napoli sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and